No, we were friends only. I didn't know कि they'll faint. वो मैंने बस like पता नहीं था कि देख क्या है. तो तूने खुद क्यों नहीं मैंने सुना? भी किया पता था. है ये HCL पे मैं और रिसर्च करना चाहता हूँ क्योंकि ऑफ कोर्स लड़कियां बेहोश होती है बट लड़के कई बार सूंघ के ना अपने आप को कवि समझने लगते हैं. ये साइड इफेक्ट भी रिसर्च करना पड़ेगा मुझे लगता है. यहाँ लिखा है you can wake up at any time you choose to. हाँ मतलब हाउ अबाउट नाउ? Malay ji, in what field do you want to pursue a career? not writing. Thank you. हाँ जी. नहीं मतलब I'm not sure yet. You're not sure Like my college ended just 2 months ago. So And still what figuring out. stream did you do your education in? I did finance. And does it ever cross your mind that your future employee could be seeing this video? No. I'm more worried